A mí no hay ningún fiscal, ninguna autoridad que me trate ahora de sorprender. A mí no me van a sorprender. Yo voy a seguir defendiendo, voy a seguir luchando hasta en que Dios me preste la vida. Imagínate las peores formas de crueldad en el mundo, realizadas todas a la vez. Desnudez forzada, humillación, golpes reiterados cargados de rabia, violación sexual, insultos. Esto se considera tortura y en Perú no nos hacemos cargo de que sea prevenida ni castigada. Yo le dije, doctora, he venido a denunciar porque no me quieren hacer caso. Entonces le dije, mira, me han violado a los policías. Y me miró de manera así discriminatoria, de una manera muy abusiva. Y me dijo, pero si usted es homosexual, me dijo así, ¿cómo yo le voy a creer? Azul es una mujer trans trujillana que fue víctima de tortura y busca justicia desde hace 15 años. Fue apresada arbitrariamente. La golpearon, insultaron, violaron y fue sometida a una serie de humillaciones. Lo que ha ocurrido con Azul es inaceptable y es algo que debe de importarnos. El Estado peruano debe reparar y cumplir con Azul de acuerdo a la sentencia de la Corte Interamericana de Derechos Humanos. Justicia que tarda no es justicia. La tortura no tiene ningún tipo de justificación y deja huellas de por vida en todas sus sobrevivientes. Pero aquí es clave mencionar la motivación del delito, pues Azul fue claramente torturada por ser parte de la comunidad LGBTI. Azul hizo todo lo que estaba en sus medios para quienes la vulneraron fueran investigados y condenados por el delito que habían cometido. A pesar de sus reiteradas denuncias, no obtuvo justicia en el país, por lo que tuvo que recurrir a la justicia internacional. Que fue en mi desesperación, pero todo este tiempo aprendí muchas cosas. La tortura es una grave violación de derechos humanos, pero Azul solo ha experimentado indiferencia. Ni policías ni jueces creyeron en la historia de Azul. Archivaron su denuncia. La acusaron de autolesionarse. La discriminación era evidente. Pero si tú eres homosexual, ¿cómo te voy a creer?, le dijo una fiscal. Así, han pasado ya 15 años de espera por justicia. Este proceso ha sido extremadamente largo porque se acudió al Sistema Interamericano de Derechos Humanos debido a que Azul no obtuvo justicia a nivel doméstico. Además, por la denegatoria de respuesta del Estado ante una violación y discriminación hacia una persona LGBTI como lo acontecido en Azul. Por primera vez en la historia se le ha condenado al Estado de Perú por violar los derechos de un integrante de la comunidad LGTBI. La Corte señaló que el Estado debía brindarle una reparación integral a Azul. Estableció parámetros para que el acceso a la justicia por parte de las personas LGBTI víctimas de violencia sea efectivo, e implementar un sistema de recopilación y producción estadística de violencia contra las personas LGBTI, entre otros. Lamentablemente, ninguna de las medidas ha sido implementada hasta la fecha, salvo la publicación de la sentencia. ¿Cuánto tiempo más Azul debe esperar para acceder a la justicia? Por eso, pedimos justicia y reparación para Azul.